Bhí mo chunaí fud na hÉireann I Canada, America agus a tuaileann roimhe seo ach an chúis go raibh séas chun na Bhruiséile ná chun dul obair mar aistritheoir I gceantas na hinstitiúidí Eorpacha. Ach ó thos níos sa fós nósa tá pandéim ránda ann rud a chéiríonn go míid fé díon Bhruiséil agus go míon teilóbair siúla guain agus is san árasán sa dhéanam mo go dtí An líon éireannach a bherann sa chathair seo, tá sé níos airde ná daonra lán na bailte mhór in éireann. Ach ní chiimiad a chéileann so sa Bhruiséil mar gheall ar an díon Bhruiséil. Agus in dálín bíimiad de cainte chéile ar ghailteacht an idirlín agus siman ceola chéile ar Zoom mar hampla. Seo masc agus sé cúis le masc event so sa Bhruiséil ná pobal mór torcach agus pobal muslimach eile sa chathair. Tá rein Turkish sé gomsa agus siúpaí go déim pobal is as Turkish a leabhar mis na siúpadóirí. De gnáidtéim go dtí siúpa difriúil gathúir bhil is náthúir for féinar na bhfuil éon dulchan cín teach ar mo chuid Turkish. Tá miniu tá saoithú. Dearan go bhfuil an Bhruiséil ar an gcathair is iltangaí na rás fós mo héal agus cinrád na gurim sin sin sa bhelig agus sa Bhruiséil mar Nis an taon deis a bhínig mar daoine aclíochta áid na soccer immert mó fin spéir fi mar hasíd son. Ach ní bheoh sé bhaoineáin gomhéin as go chuid cin na soccer le dul na measc agus mar sin tá seans dom go bhfuil tinnis an bhím agus bhfuil le scéal gom freistal ar heisiún le traenálaí passenger in an sport lá na chathair. Well, tásúla gom go raibh léargus éigint sa bhéid sin mar leis an Bhruiséil gur maithagaibh as fiochantéir agus slán go fóil.